センターのオンラインプレスブリーフィングを開始します。私は本日司会を務めます広報企画課の深澤です。Thank you for joining us on the occasion of the FPCJ online press briefing. I'm happy to be serving as the moderator for this session. My name is Fukazawa of Public Communications and Planning. 世界中の海には年間800万トンものプラスチックごみが流れ込み、何らかの対策を取らないと2050年までに海洋プラスチック量が魚の重量を超えると予測されています。8 million tons of plastic waste are released into the world's oceans every year, and if nothing is done, it is estimated that by weight, there will be more plastic in the ocean than fish by 2050. 今年4月に開催された G7 札幌気候エネルギー環境大臣会合、そして5月の G7 広島サミットでは、2040年までに新たなプラスチック汚染をゼロにすると合意し、プラスチックごみの削減に向けて積極的に取り組むことになりました。At the G7 Ministers' meeting on climate, energy, and environment in Sapporo held in April, and at the G7 Hiroshima summit in May, it was agreed to reduce additional plastic pollution to zero by 2040. プラスチックごみの削減動きが広がっていますが、世界各国の SDGs の達成度を評価した持続可能な開発報告書によると、目標14、海の豊かさを守ろうは深刻な課題があると評価されるなど、日本と欧州と比較して日本の取り組みには課題があります。The movement to reduce plastic waste is growing. However, according to the Sustainable Development Report, which evaluates the progress of each nation towards achieving the SDGs, Japan was rated as major challenges remaining for SDG 14, conserve and sustainably use the ocean, sea, and marine resources for sustainable development. And issues remain with Japan's initiatives when compared to those of the European nations. 本日は9月18日から開催される SDG サミットを前に、日本におけるマイクロプラスチック研究の第一人者である高田秀重東京農工大学教授をお招きし、プラスチックごみによる海洋汚染問題について、日本が果たすべき役割や現状と今後の見通しについてお話しいただきます。Now, in light of the SDG summit to be held from September the 18th, the FPCJ has invited Professor Takada Hideshige of the Tokyo University of Agriculture and Technology, a leader in microplastics research in Japan, to discuss the role of Japan regarding this issue and the current situation and future outlook. はじめに高田先生から逐次通訳の時間も含めて50分程度お話しいただき、残りの時間を質疑応答に当てさせていただきます。At the beginning, we will ask Professor Takada to speak for approximately 50 minutes, including consecutive translation, and the remaining of the time will be spent for a Q&A session. 質問は外国のメディアの方からお受けします。First, we will give the floor to foreign press members when asking questions. 質問をしたい方は、パソコンの画面下の Q&A から質問を書き込んでいただくか、手を挙げるのボタンで合図してください。Those who wish to ask questions, please either use the Q&A function at the bottom of your screen or use the raise hand button. Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。After the briefing begins, you will be able to write in your questions in the Q&A section at any time. なお、本日のブリーフィングの日本語および英語の資料がダウンロードできる URL を1時間ほど前に皆様のメールアドレスにお送りしています。Approximately 1 hour ago, we have sent you to your email addresses the link that allows you to download the Japanese and English versions of today's briefing material. このメールのタイトルに不備がありまして大変失礼いたしました。And I apologize that there was some mistake in the title of this email. 資料をお持ちでない方は画面下の Q&A 欄に書き込みをお願いいたします。Those of you who have not received your documents yet, please write so in the Q&A section at the bottom of your screen.
資料のリンクを記載いたします。We will send you the link where you can download the material. 本日の通訳者はサイマルインターナショナルの森岡幹夫さんです。Today's interpreter is Ms. Morioka Mikiya of Simul International. それでは高田先生、よろしくお願いいたします。I give the floor to Professor Takada. はい、どうもご紹介ありがとうございます。東京農工大学の高田と申します。Thank you. Thank you very much for the kind introduction. I am Takada of the Tokyo University of Agriculture and Technology. はい、画面共有するところから始めさせていただきます。First of all, let me share the screen with you. はい、今日はこのプラスチックごみによる海洋汚染問題と日本の現状と課題というタイトルで話をさせていただきます。The title of my presentation today is Marine Pollution from Plastic Waste, Japan's Current Situation and Challenges. はい、今日は、こういうような、流れでお話しします。まずはプラスチック汚染の現状についてお話しして、それからその後に、プラスチック条約が今、国連の方で議論されておりますので、それについての科学者からの提言、そして最後にというか大部分は、日本のプラスチック汚染、あるいはプラスチック対策についての問題点、あるいは欠けている視点についてお話しいたします。These are the points that I will cover in my presentation. I will begin by speaking about the current state of plastic pollution. Then I will touch upon the proposal from scientists for the plastic treaty that is currently being deliberated at the United Nations. But I will be spending most of the time of my presentation on the various problems regarding Japan's plastic policies regarding plastic pollution, and what is lacking in Japan's policies. まずは、こちらのプラスチック汚染の現状からお話しいたします。Let me begin by talking about the current state of plastic pollution. こちらは東京の荒川の河口の河川敷の写真になりますが、我々の持っているプラスチックの処理能力を超えた量のプラスチックを使っているので、環境中、川、そして海に溢れたプラスチックがこのような状況になっているということを示しています。This is the picture taken at the Arakawa River mouth, and it is a picture of the river bank of Arakawa. Since we are using more plastic than the capacity that the earth can process, there is the flooding of plastics into the river and into the sea. こういう状況というのは決して日本だけの問題ではなくて世界中で起きています。例えばこちらは2019年のレバノンでの調査の際の海岸の写真になります。Now, this situation is not unique to Japan. It is a phenomenon occurring all over the world. This is a picture taken on the occasion of the study conducted in Lebanon in 2019 near the coast of Beirut. はい、こちらも同様に、海洋調査の時の写真になりますが、今年の7月にインドネシア・ジャカルタで撮った写真になります。This is a similar photo taken on the occasion of the oceanic survey that was conducted in July of this year. And this is a picture of Jakarta Bay, Indonesia. はい、こちらはつい今週ですね、今週の前半に、フィリピンのマニラの海岸で撮った写真になります。And more recently, this photo was taken earlier this week in Manila Bay, Philippines. こういう海洋に出たプラスチック、あるいはプラスチックの破片の一番の問題は何かというと、
海の生物が餌と間違えて、あるいは餌と区別することができずに食べてしまうという問題になります。大きなプラスチックのゴミは、あるいはプラスチックそのものはクジラであるとかウミガメにのような比較的大きな海の生物に食べられていきます。One of the biggest problems regarding plastic waste being dumped into the sea is that the animals cannot distinguish between feed and plastic waste, and they end up ingesting such plastic. The larger pieces of plastic is ingested mainly by larger animals such as whales and sea turtles. で、海の中で、あるいは海の上でも、あるいは陸上でもそうなんですが、環境に出たプラスチックというのは、紫外線、あるいは物理的な力によって、だんだんに劣化して小さくなっていきます。この劣化して小さくなっていって、5ミリ以下になったものがマイクロプラスチックと呼ばれるものになりますが、この小さなプラスチック、小さくなったプラスチックはその大きさに応じて、海の中の比較的小さな生物、魚であるとか、貝に取り込まれていきます。Now, the plastics would be degraded into smaller pieces due to ultraviolet radiation or physical force on land, on the sea, and inside the sea. And when they degrade and fragment into pieces 5 millimeters or smaller, they are referred to as microplastics. And these smaller pieces are mainly ingested by relatively smaller sized animals, including fish and clams, はい。 shells. で、それに加えて、この海の生物の中では、食われるという、食物連鎖がありますので、その食物連鎖の中で、またマイクロプラスチックも移動していくということになりまして、直接の接触、それから、食物連鎖を通した移動によって、食物連鎖の隅々まで、プラスチックが行き渡っているというのが、現在の海の状況になります。And we also need to think about the effect that plastic dumping would have to the food chain of the animals that are living in the sea. So there is the impact from microplastics through direct ingestion or direct contacts, and the impact also goes into the every corner of the food chain. Due to the transfer of the microplastic through the food chain. 海の中でこのプラスチックは水に浮いているだけではなくて、海の底、海底の堆積物の中にも入っていきます。一種の地層ですね。その地層の中にこのマイクロプラスチックも入っていくことが最近の研究から明らかになってきています。Microplastics do not just float on the sea, it reaches the bottom and creates the sediment at the bottom of the sea, like a soil layer, which has been proven in recent studies. そういう地層の深いところというのは、昔の汚染の状況、地層の浅いところというのは、最近の汚染の状況を示すものになりますので、深いところと浅いところを比べると、汚染の時間的な変化を知ることができます。The deeper portion of the layer would give us information with regards to aged pollution, and the shallower parts would give us information regarding recent pollution and contamination. And therefore, by comparing the deeper portion and the shallower portion, we can identify the temporal change of pollution. そういう汚染の調査をアジア、アフリカのいくつかの国で行いましたが、いずれにおいても堆積物の地層の深いところから地層の浅いところにかけて汚染が増えている、マイクロプラスチックの量が増えているということで、汚染が、刑事的に進んでいるということが明らかになってきています。
Such studies have been done in various parts of Asia and Africa, and the studies at all locations indicate that the volume of microplastics has increased from the deeper sediment to the shallower sediment, proving that there has been progress or advancement of the pollution and contamination. まさにこの人新世の象徴ということになります。So this is a symbol of the Anthropocene. こういうような状況を受けまして、国連では、このプラスチック条約、この法的な枠組みでもって、このプラスチックについて、何らかの規制をしていくということを、2024年までにプラスチック条約を作るということを、2022年の3月の国連環境総会で決めております。Thus, in this context, on the occasion of the March 2022 United Nations Environment Assembly, decision was reached to develop some kind of internationally legally binding instrument on plastic pollution by 2024. このプラスチック条約の策定に向けてですね、いくつもの科学者のグループ、あるいは NGO からいろいろな提案が出てきているところです。Now, regarding the development of such global plastic treaty, several groups of scientists as well as NGOs have submitted their proposals. このような提案の一つとして、ミンデル・モナココミッションによるプラスチックと、それから人の健康影響というものに、レビューについて、提案について、今日は紹介したいと思います。And amongst those various proposals, today I would like to highlight the proposal that has been made by the Minderu Monaco Commission on Plastics and Human Health. この提案の一つユニークな点は、人の健康に焦点を当てて、世界中から40人の研究者、海洋プラスチック汚染、プラスチック汚染の研究者を集めて、1000以上の論文をレビューして、一つの結論を出したというところになります。The unique feature of this commission is that it focuses on human health and has collected more than 40 researchers from around the world who are specialists on marine plastic pollution and plastic pollution, reviewed more than 1,000 articles and came up to one conclusion. 結論は一つ大事なところになりますが、プラスチックは人間の健康へ悪影響があるというのが、この、提案のレビューの結果であります。結論であります。One very important conclusion from the review by this commission is that plastic pollution has significant harms to human health. そういう健康影響というのが何で起こってきているかというと、一つはこの粒子毒性ということで、このプラスチック自体の生体異物としての影響、もう一つはプラスチックに含まれる様々な添加剤等の化学物質による影響という、この二つによって、人の健康に影響が出てきているというのが、この、レビューの結論になります。Now, review concludes that harmful impact is caused to human health because of the toxicity of the particles, and they come through two channels. One is the intake of plastics as foreign substances into the human body, and one is the impact caused by various chemical substances, including additives. こういう結論を背景にしまして、この財団の方では、レビューの方では、プラスチック条約で、プラスチック自体の生産量に制限を設けることが必要であるというふうに提案を行っております。And thus, the Commission recommends that in this context, a cap on the total volume of plastic production should be introduced. この点が日本のこのプラスチック対策、あるいは政策に欠けている点であります。
And this is one very important factor that is non-existent in Japan's countermeasures or policies on plastics. で、これから先は日本のプラスチック対策、あるいは政策の問題点と、それから欠けている視点についてお話しします。赤でハイライトしているものは問題点になりまして、青でハイライトしている部分は日本に欠けている視点ということになります。Now, in the next section, I would like to focus on perspectives regarding Japan's plastic policies, what the problems are, what the challenges are, and what is absent. The red shaded portion is the challenges or problems regarding Japan's policies, and the blue shaded portion explains what is lacking in Japan's policies. まずは、このプラスチック、日本のプラスチック対策の欠けている視点としての第一として、このプラスチックに含まれる化学物質による人への影響についての視点が欠けているということからお話ししたいと思います。The first factor that I would like to focus on, which is absent in Japan's plastic policies, is the effects of plastic-related chemicals on humans. 先ほどのミンドル財団のレポートの中でも、使用時も含めたプラスチックからの有害化学物質の最終的な人への暴露が問題であるということが言われているわけです。廃棄したときだけではなくて、廃棄して環境に出たときだけではなくて、使用したときにも、そういう化学物質が人に暴露されて問題になるということを、ミンドル財団のレポートでは言ってるわけですが、The report of the Minderu Monaco Commission indicates that there is a negative impact at the time of use as well. There is the exposure caused by the toxic substances by the human body, and therefore this harmful impact is not only caused at the time of the disposal and exposure into the environment of plastics, but also at the stage of use due to the exposure of plastics to the human body. 日本ではこのプラスチックをリユース、あるいはリサイクルして何度も使おうということを政策の第一にしてますので、結果としてこのプラスチックの使用に伴う、マイクロプラスチック、あるいはナノプラスチック、あるいは添加剤の人への暴露が増えてしまうということになります。Now, the Japanese policy places highest priority on reuse and recycling of plastics. In other words, they advocate plastics to be used again and again repeatedly, and that naturally ends up to higher use or exposure of micro and nanoplastics and additives to the human body. はい、このスライドはそれを示す一つの例になりますが、ペットボトルで水を1日飲んだ場合には、246個のマイクロプラスチックを取り込むことになります。それに対して水道水からだけ水を飲んでいれば11個で済むということで、約20倍のこのプラスチックを、ペットボトルで水を飲むことによって我々が取り込んでしまうということを示しています。And this chart explains exactly that very point. If a human being consumes bottled water per one PET bottle, the human being would be consuming 246 pieces of plastics per day. And if that is replaced to tap water, the human being would only be consuming 11 pieces per day, which means that there is a difference by 20 factors. So in the case of a PET bottled water, we are consuming 20 times more plastic pieces. 最近出た最新の報告でもう一つ例を紹介しますと、マイクロウェーブでプラスチック製の食品容器に水を入れて3分間温めると、
420万個のマイクロプラスチックが1平方センチメーターあたりから発生する。すなわちそれを飲めば、我々がこれだけの数のマイクロプラスチックを取り込んでしまうということを示しています。And more recent report concludes that by using a microwave oven and heating the food in the container by adding water for 3 minutes, that creates 4.2 million microplastics per 1 square centimeter. And therefore, if we consume or drink that water, that means that we would be intaking such microplastics into our body. もう一つの問題は、このマイクロプラスチック、ナノプラスチックだけでなくて、プラスチックにはもともとポリマーだけではなくて、いろいろな化学物質がプラスチックの性能を維持したり、あるいは作るため、あるいはプラスチックの性能をさらに良くするために、いろんな添加剤が加えられています。そこが問題になります。Now, it is not just micro and nanoplastics, or it's not only the polymer that causes the problems. In order to maintain or improve the performance of plastics or to process the plastics, many different types of additives are used, and those are causing problems. こういう添加剤に共通する一つの特徴は、体内でホルモンの動きを攪乱する、すなわち、環境ホルモン、エンドクライン・ディスラプティング・ケミカルズであるということが問題になりまして、性や生殖、あるいは性や生殖に関係するような人の異常を引き起こすような可能性のある物質がプラスチックに含まれているということになります。One problem caused by these substances is that they could become endocrine disruptive chemicals or environmental hormones that could undermine the reproductive organs or reproductive functions of the human beings. で、単一の化学物質だけでなくて、非常に多くの種類の、添加剤がこういう環境ホルモンとしての作用を持っているということで、私たちが約30種類のプラスチック製品を調べて、そこに含まれる環境ホルモン、エンドクライン・ディスラプティング・ケミカルズを調べてみたんですが、ほとんどすべての製品から何らかの環境ホルモンが検出されるということが明らかになっています。It is not just one substance or one chemical that is causing such harmful impact, but endocrine disruptive chemicals are existent in a huge variety of plastics. According to a study we did on 30 different types of plastic products, we found some kind of endocrine disruptive chemical or environmental hormones in all of those tested products. こういうプラスチックの添加剤は、プラスチックを使うときに飲食に使うことによって直接人に暴露される場合があります。Now, in some cases, when the human being uses these plastic containers for eating and drinking, there is the risk of direct exposure to such plastic additives. で、プラスチックがゴミとなって海に入った場合に、そのプラスチックゴミから、添加剤が溶け出して、それが生物濃縮されて、さらに人間に暴露される場合もありますし、もう一つはマイクロプラスチックになったものにまだ、添加剤が含まれていて、そのマイクロプラスチックを魚が食べて、魚にこの添加剤が生物濃縮されて、そこもまた生物濃縮で人に入ってくる場合もあるということになります。When plastic waste is dumped into the sea, the additive will be created through melting, and due to biological concentration or ingestion, it would be directly exposed to human body. Or when additives included in the microplastics are ingested by fish in the water,
There could be, again, ingestion and through the biological concentration that could be re-exposed to the human body. こういうルートによって、実際にこの人の、組織、体内からプラスチックの添加剤がすでに検出されています。その脂肪、あるいは、尿、あるいは、血液中からこのプラスチックの添加剤が検出されているという報告例は、これまでにもいくつもあります。And there are more than several reports that indicate the detection of additives in human body through body fat, urine, and blood. そして、この添加剤自体が、環境ホルモンであるということから、生殖関係の異常も、疫学的に確認されています。And since the additives are endocrine disruptive chemicals, the reproductive disorders have been confirmed in epidemiological studies. 例えば、子宮内膜症の患者さんの血液中からは、ビスフェノール A というプラスチックの添加剤、あるいは原材料になるものが検出されていますが、健康な方の血液中からは検出されておりません。For example, a patient of endometriosis has been found with bisphenol A, a substance that is an additive of plastics or used as raw material, which has not been detected in healthy bodies. もう一つ、環境省が行っている調査から報告例を示します。Let me introduce to you one report that derives from a research being conducted by the Ministry of the Environment. 市販の弁当、あるいは冷凍食品を週1回以上食べた妊婦さんの場合には、そういうような食事をしない、普通の食事をしている妊婦さんに比べると、死産、流産の割合が、約3倍上昇するということが、確認されています。全国で約、10万組の、妊婦さんを対象に行った調査の結果になります。Now, according to a survey done by this group, it was found that pregnant women who consume prepared lunch boxes or prepared frozen food one time or higher per week, they would be subject to miscarriage or stillbirth 3 times more likely than in the case of pregnant women who don't consume such food. And this kind of outcome was obtained in 100,000 groups of pregnant women on nationwide basis. プラスチックに含まれる添加剤の影響というのが強く示唆された結果になります。This is a conclusion indicating very strongly the effect caused by the additive in the plastic to the human body. 女性だけでなくて男性の性質数の減少というものも、ヨーロッパでは確認されています。And the impact is caused not only to the female body, but to the male body in way of decline in sperm count, which was found in Europe. このように生殖に関係する部分に化学物質が影響しているということが、明らかになってきたということで、我々が使っている化学物質の種類、数というのが、すでに、取り返しのつかない、限界点に来ているのではないかということが示唆されています。It therefore has been elucidated that chemical substances are causing negative impact to the reproductive function of human beings. And it has been implied that because of the variety of chemical substances that we consume, we may have gone beyond the reversible tipping point. そういう観点から、この先ほどのミンデル財団のレポートでも、
この使用時も含めたプラスチックからの有害化学物質の暴露というものを減らさなければいけないということを提案しています。That is why the Mindaru Monaco Commission is recommending to take into consideration the exposure to toxic chemicals at the stage of use as well. で、こういう化学物質に関して、添加剤を含む化学物質に関しては、すでに国際的な枠組みでの規制が始まっています。Already, regulation based upon international framework has begun for such chemicals, including additives. 例えば、紫外線吸収剤の UV328、それから、難燃剤、塩素系の難燃剤のデクロランプラス、こういう物質について、ストックホルム条約で今年の5月から、使用規制が始まるということが決議されています。すいません、先生、今年の何月っておっしゃいましたか？今年の5月から。はい。For example, it has been decided that UV3 to 8 UV absolver and Declaran Plus, a flame retardant, would be subject to restriction effective from May 2023 this year under the Stockholm Convention on Persistent Organic Pollutants. これは歓迎すべき動きなんですが、問題はこういうプラスチックに含まれる有害な化学物質、有害性が懸念される化学物質が、1000種類以上含まれているというところが問題ということになりまして、どの製品にどういう添加剤が含まれているか自体も消費者は把握できないということになりまして、こういう状態をプラスチックの化学物質の透明性が担保できないというふうに言ってるわけです。This is a trend that we should be welcoming. However, a major problem is the potentially harmful chemicals. There are more than 1,000 variety, and the consumer is not aware which variety is used in which product. And therefore, there is this challenge of transparency not being secured. こういうプラスチックに含まれる化学物質の透明性が確保できない中で、我々の化学物質への暴露を抑えていくためには、やはりプラスチックの生産全般、あるいは使用全般に、この条約で制限を設けることが必要であるというのが、一つの結論になってきますし、日本の政策でそういう点が欠如しているというところが、一つの問題になると思います。So one conclusion is that the production and use in general should be controlled under a legally binding treaty in order to minimize the exposure to such plastics and to secure transparency of chemicals included in plastics. And this is the very factor that is missing in Japanese policy. リサイクル、あるいはリユースしてでもプラスチックを使い続けようという政策を取る限りは、我々がこういうプラスチックの添加剤、あるいはプラスチックそのものに暴露される機会というのを減らすことができないということになります。そこが問題です。As long as the government continues to pursue the policy of repeated use of plastics through recycling and reuse, it would not be possible to reduce the number of opportunities that we would be exposed to additives in the plastics or plastics themselves. 次に日本の廃棄物管理上の問題点について話を進めていきたいと思います。Next, I would like to speak about the problems of Japan's policy regarding waste disposal. こちらは日本におけるプラスチックの最終的な処分の割合を示しています。This indicates the proportion of how plastic waste is ultimately processed in Japan. リサイクルされているものは 25% 程度、4分の1程度で、燃やされているものが3分の2以上になります。
Recycling accounts for 1/4, approximately 25%, while incineration accounts for more than 2/3. サーマルリカバリーというのを日本語で、サーマルリサイクルという誤った用語を使っている人たちがいますが、それは本当に誤りで、燃やしてこの発電する、あるいは熱を利用するというのは熱回収というのが正しい、考え方になります。Now, in Japan, some people use the expression thermal recycling wrongly to describe what is truly only thermal recovery. In other words, incineration and use for power generation or whatever other purpose should be described as recovery and not recycling. この熱回収の石油から作ったプラスチックを、焼却処分することには変わりはないわけで、この二酸化炭素、植物が吸収することができない量の二酸化炭素が発生してしまって、結果として温暖化を進めてしまうことになります。But even in the case of thermal recovery, it is the processing of plastic, which is made from petroleum, and that causes emission of CO2 beyond the level that could be absorbed by plants, contributing to global warming. もうプラスチックだけでなくて、日本のゴミ全般の処分の方法を、EU 諸国の処分の方法と比べてみたものがこちらになります。And it's not only plastics that are causing the problem. This is a comparison of processing of waste in general, including, but not only plastics in Japan versus the EU. こちらの図から明らかなように、日本ではやはり焼却、ゴミ全般でも焼却が多いのに対して、EU では焼却もありますが、埋め立て、それからリサイクルも 30%、それからコンポストにするというのも 17% ということで、このプラスチックに限らず、このゴミ全般がコンポスト、リサイクルも含めて循環型の仕組みになっている。日本では焼却ということで一方通行の処分法になっているというところが問題になります。As you can see, most of the processing is done through incineration in the case of Japan, while in the case of EU, although they depend on incineration, they also process waste through landfill as well as through recycling, which accounts for 30%, and composting, which also accounts for 17%. And therefore, not only in the case of plastics, but on waste in general, EU's processing system is more circular, whilst in the case of Japan, it's linear, just one-way incineration. ゴミの焼却に伴ってはもう一つ重大な問題がありまして、ダイオキシン等の有害な化学物質の、発生というものが問題になります。Another big problem regarding plastics is the release of toxic chemicals, including dioxins. もちろん、こういう有害な化学物質は、高性能な焼却炉を建設すれば、抑えることはできるのですが、高性能な焼却炉の建設には多大なコストがかかります。もう一つ、高温でゴミを燃やしますので、その寿命も短いんです。短いので、その寿命が来たらまた多大なコストを集めなければいけないという経済的な問題があります。Now, one way to deal with toxic chemicals could be high-performance incinerators, but the construction cost for such facilities is extremely prohibitive, and also, since the processing has to be done at extremely high temperature, the durable life of such facilities is short, and therefore, at the end of life of such incinerators, another huge investment would have to be done. So there is the economic challenge. 問題は、この膨大なコストを我々の税金で賄っているということになります。プラスチックの生産者、あるいは流通業界、
あるいは、プラスチックで恩恵を受けている企業の人たちが、これを払っているわけではないんです。税金で広くみんなで払っているというところが問題になりまして、これが拡大生産者責任の制度が、普及しない一つの妨げになっています。And the problem is that this huge cost is financed through tax. It is not the plastic producers or retails or beneficiary companies that enjoy profits from plastics that are bearing the cost. It is being financed through tax, generally paid by all taxpayers. And therefore, this is a big hurdle as we try to promote extended producer responsibility. 次に、この拡大生産者責任のことについて、今の問題もベースに話を進めたいと思います。So naturally, I would like to explain about extended producer responsibility based upon what I have just mentioned. プラスチックの、使用、プラスチック廃棄物の輸送、リサイクルのための輸送費、処分のための輸送費、それから焼却炉の建設、こういうものもすべて自治体が賄っている。すなわち我々の税金で広く薄く払わされているというところが問題になります。The cost for transfer of plastic waste, as well as the construction cost for incinerators, is being paid by local governments, municipalities, and therefore those costs are being funded generally by the tax paid expensively by all taxpayers. That is the problem. で、結果として我々がこのプラスチックの処分、あるいはリサイクルに費用がかかるということを見えなくしてしまって、プラスチックが安いものだという錯覚に我々は陥ってしまっています。And that blinds us from the fact that there is this huge recycling or processing cost for plastics, and we end up having the illusion that plastics are cheap. ヨーロッパの国々では、こういうやり方ではなくて、拡大生産者責任ということで、生産者がこのプラスチックの処分費に責任を持つような形になっていて、その分、商品価格が上がるということになっている場合があります。That's not the way in Europe. Based upon extended producer responsibility, a producer pays the processing cost of plastics, and in many cases, that cost is transferred to the final price charged for the product. 例えばヨーロッパ諸国では、ペットボトルで水を買うよりは、ガラスの瓶で水を買う方が、安いというようなこともあり、消費者がガラスの瓶での水の飲用というのを、選択するというふうな結果になっています。For example, water in glass bottles is less expensive than a PET bottled water in Europe, and therefore that leads to consumers preferring and choosing glass bottles over plastic bottles. このように拡大生産者責任が徹底して導入されていない、日本の対策というのが結果としてプラスチックの大量消費を、進めてしまっているという問題点になります。So the problem is that the Japanese countermeasure is not based upon full and thorough implementation of the principle of extended producer responsibility, which in turn leads to massive use of plastics. 次に、この日本の対策の持っているもう一つの問題点、リサイクル、市場主義について話を進めたいと思います。I would like to now touch upon yet another problem regarding Japan's policy, and that is recycling above all else.
すなわち、どういうことかというと、プラスチックの大量消費、大量リサイクルというのが果たして持続可能な方法なのかということについてという問いです。The question is mass consumption and mass recycling of plastics sustainable? まずはリサイクルにも、手間もコストもエネルギーもかかるという重要な点を見逃してはいけないということになります。First of all, we must not lose the sight of the fact that recycling also requires effort, cost, and energy. 例えば、このボトルトゥーボトルのペットボトルのリサイクル、あるいは水平リサイクルというものであっても、このリサイクルするところで、エネルギーが消費され、結果として CO2 が発生してしまうということになります。For example, even in the case of bottle-to-bottle recycling or horizontal recycling, the generation of energy causes CO2 emission. 例えば、このペットボトル1本リサイクルすることによって発生する CO2 の発生量というのは、20分エアコンを駆動した時の CO2 の発生量と同じということになります。For example, the CO2 emitted through the processing of one plastic bottle is at par with greenhouse gases emitted after 20 minutes of operations of an air conditioner. 水平リサイクル、あるいはボトルトゥーボトルが環境に優しいということでどんどん使いましょうというような宣伝もありますが、それは間違いです。Some people advertise that bottle-to-bottle or closed-loop recycling is good for the environment, that ought to be promoted, but that is wrong. 資源循環という点では、使い終わったプラスチック、ペットボトルというのは、またペットボトルにするということが望ましいわけですが、望ましいわけですので、プラスチックのボトルを買った時点で、すでにあなたはこの温暖化に貢献してしまっているということになります。Now, in terms of cost, it would be preferable to transfer used plastic bottles into another plastic bottle or used PET bottles into a PET bottle, which means that already at the stage or at the instance one purchases a PET bottled drink, that means that that person is already contributing to global warming. プラスチックのリサイクルには他にも問題点がありまして、そもそもプラスチックというのは、ポリマーがだんだんに劣化していきますので、ですからこのマイクロプラスチックができるわけなんですが、劣化していきますので、無限回プラスチックというのはリサイクルできるわけではない。いずれは CO2 になってしまうということになります。There is yet another very serious problem regarding recycling. Polymer quality will be degraded each time it is recycled, and therefore recycling cannot continue forever. Ultimately, there will be CO2 emission. 国際的にもう一つ問題になっていることは、この有害な添加剤がリサイクルした予想もしなかったような製品から検出されて人に暴露されるということも問題になります。And another major problem is that harmful additives are being detected in products where such substances had been unexpected, and those harmful products are exposed to human bodies. このようにプラスチックのリサイクルというのは、資源循環的にはリサイクルしなきゃいけないんですが、限定的であるということになります。で、埋め立てもダメ。それから、焼却も、サステナブルではないとすると、結果としてこのプラスチックの海への流入をゼロにしていくためには、この入り口を閉めるしかない、蛇口を閉めるしかないということになりまして、プラスチックの生産量、消費量自体を減らしていかないと、この海へ流入するプラスチックの流入量を
ゼロにすることはできない。大阪ブルーオーシャンビジョンで言ってるように、海へのプラスチック流入量をゼロにすることはできないということになります。Therefore, there would be this problem of resource circulation and repeated recycling also causing these problems. So if recycling is not perfect and landfill is not effective either, and incineration has its problems, in order to protect the oceans from such a plastic waste, the only available means would be to completely close the faucet, close the tap. In other words, to reduce the production volume or consumption volume per se. In other words, we will not be able to implement the goals set forth in the Osaka Blue Ocean Vision. 温暖化防止の観点、あるいはパリ協定の観点から考えますと、2050年以降、我々は、この石油からこのプラスチックを作って燃やすことはできない時代に入ります。なぜなら、このガソリン、燃料油等の余りとして出てきたナフサを使ってプラスチックを作っているわけですが、このガソリン、ディーゼル等の燃料油、こういうものを石油から、原油から作れない時代が2050年になると来るわけですから、当然その余りであるナフサも、できずに、結果としてプラスチックを石油から作ること自体が2050年以降できなくなるという時代が参ります。Now, if we are to comply with the Paris Agreement or to prevent global warming, it would no longer be possible to create plastics from crude oil in and after 2050 because currently plastic is being produced from the naphtha that exists as the residue from gasoline or fuel oil, but it would not be possible to be producing gasoline or fuel oil after 2050 from crude oil, which means that there will no longer be naphtha being produced from gasoline or fuel oil in and after 2050. 2050年以降でも、プラスチックがもし必要とされるのであれば、石油以外の原材料からこのプラスチックを作ってやる必要がある。すなわち、脱炭素型の社会の中で、プラスチックを作る。どうやって作るのかということが課題になってくると思います。So, if plastic continues to be needed in and after 2050, the only choice would be to produce plastics from raw material other than petroleum. So, as we try to materialize a decarbonized society, how can we produce plastics from substances other than petroleum? 一つのやり方は、石油ベースのプラスチックからバイオマスベースのプラスチックにシフトするという方法になります。One alternative would be to shift from petroleum-based plastics to biomass-based materials. ただ問題は、このバイオマスベースのプラスチック、バイオマスの主体は森林資源になるわけですが、今大量に使っているプラスチックを、石油ベースのプラスチックを全部この森林資源から作るプラスチックに置き換えますと、大規模な森林破壊が起こってしまう。結果として温暖化が進んでしまうという問題があります。But the big problem is the amount of biomass that would be required if all of the petroleum-based plastics are to be replaced by biomass-based plastics. A huge scale of deforestation would have to be conducted, thus leading to global warming. 日本政府の出した目標、プラスチック資源循環戦略2018年に作ったものですが、この中でも2030年に
200万トンのバイオマスベースのプラスチックを年間に生産できるようにするというのが目標になっています。これに対して今作っているプラスチックというのは日本では年間に1000万トンということになりまして、約2割ですね、2割しかこのバイオマスベースでは作れないだろうというのが日本政府の一つの、方向というか考えになっています。According to the plan for plastics created by Japan and the government in 2018, it is mentioned that in 2030, 2 million tons of biomass plastics will be produced annually versus the current consumption volume of 10 million tons of plastic, which means that only 20% of the current level of consumption can be produced through biomass, according to the plan by the Japanese government. バイオマスベースのプラスチックにしても、大幅なプラスチックの使用削減を図らなければ、温暖化対策、あるいは森林保護という観点からは、こう社会が成立しないということになってくると思います。So even if we promote a shift to biomass-based plastics, unless there is a significant reduction of the total consumption, it would not be possible to prevent global warming or to preserve the forests. ですから、このプラスチック問題、今起きている問題を解決するには、このプラスチックを石油から作るのではなく、バイオマスで変えていく、バイオマスプラスチックに変えていくということだけでは、ダメなんです。So, in order to solve the plastic-related challenge that we face today, just shifting from petroleum-based to biomass is insufficient. 社会の仕組み、社会の中での物の運び方、物流をもっと小さなスケールで回すようにする、地産地消に近いような形で、作ったものを比較的近いところで消費するというような形で、地域の中で資源が循環するような社会の仕組みに変えていく、物流を変えていくことによって、それによって、このプラスチックの包装のプラスチック、パッケージングのプラスチックの量そのものを減らしていくということが、温暖化抑止の観点からも大切になってきます。The total social system has to change. The transportation system, the logistics system has to be changed. We need to introduce locally produced, locally consumed system, more circular system where something produced in a certain region would be consumed in that same region. So the logistics system will have to be changed. We need to significantly reduce the amount of plastics used for packaging purposes in order to deter and control global warming. このような大きな枠組みを作った上で、この液体物の輸送から乾燥物の輸送、あるいは販売、それから容器のシェア等の対策を組み合わせることによって、全体のこのプラスチックの消費を抑えていくということが可能になると思います。Based upon such a major framework, if we are able to implement this kind of a system for the transport and sales of liquid products or dry products and share the containers, it would be possible to contain total amount of consumption. 我々が目指すべき未来の姿というのは、まずはこうやって物流を変えていく、商品の提供の仕方を変えていくことによって、プラスチック自体の消費量を大幅に減らしていく。それでも必要なプラスチックについては、安全な添加剤を添加しながら、リサイクルしながら使っていくということ。そして、その元になるものは石油ではなくてバイオマスから作る。バイオマス自体を使う、あるいはどうしてもプラスチックが必要であれば、バイオマスベースのプラスチックにしていくというのが未来の姿だと思います。
So the future that we need to aim towards would be a much better logistics system, find new ways to offer products, reduce the total consumption of plastics. But even in then, should there be truly necessary and indispensable plastics that need to be used, then we need to find safer additives and recycle plastics and switch the raw material of plastics from petroleum to biomass. Then we would be able to reduce the total consumption, and that is the kind of future that we should be aiming towards. で、以上で私が考えている日本のプラスチック対策の問題点、それから欠けている視点についてお話をしてきました。To this point, I've tried to explain my thoughts regarding the problems of Japan's policies regarding plastics and the missing pieces. でこういう内容についてはですね、実はインデル財団より前に、日本学術会議の方で政府に対して提言を出していますが、残念ながらその提言が、きちんと政府によって活用されていないという点が、私自身はこのプラスチック政策、日本の、プラスチック政策の一番の問題点だと考えています。In fact, these points were submitted as recommendations by the Science Council of Japan to the government of Japan, even before the Minderu Monaco Commission came up with their recommendations. But unfortunately, these recommendations were not adopted by the government of Japan, and I think that is the biggest problem regarding Japan's policies in this area. で、以上で私の話は終わりになりますが、日本の政策で欠けている点だけ箇条書きにしたところを言いますと、化学物質による人の健康影響というものを、考慮していないことが、大元の問題で、結果としてリユース、リサイクルしながらプラスチックを使い、それによって、温暖化を進めてしまっているというところが、大きな問題だと思います。具体的な対策としては、この拡大生産者責任を導入するというようなところ、そういうところを進めていくのが一番効果的なやり方かなというふうに考えております。以上で、私の話は終わりにさせていただきます。As I conclude my presentation, let me wrap up by summarizing what I think are the missing pieces in Japan's plastic policies. The major source of the problem is the effects of plastic-related chemicals on humans, and this type of regulation is missing in Japan's policy. And because of reuse and recycling that leads to the problem of global warming, countermeasures are necessary to tackle such phenomenon, and thus we need to introduce extended producer responsibility. And with that, I conclude my presentation. 高田先生、世界、そして日本のプラスチック汚染の現状、日本のプラスチック対策の問題点や欠けている視点について詳しくご説明いただきましてありがとうございました。Professor Takada, thank you very much for your insightful presentation on the current state in Japan and around the world, the problems of Japan's policies, and what is lacking in the policies of the Japanese government. それでは、質疑応答に移ります。We now would like to move on to the questions and answers section. はい、質問は外国メディアの方、そして大使館の方からも受け付けます。We will accept questions from the foreign press and from those with embassies. 画面にある Q&A 機能を使って質問を書き込むか、手を挙げるのボタンを押して合図してください。Please either write in your questions using the Q&A function on your screens or give us a cue using the raise hand button. 私が指名した方は所属とお名前を述べてから質問をしてください。
I will appoint the questioner, and when your name is called, please identify yourself and your affiliation before proceeding to your questions. はい。まず最初に事前にいただいた質問から、読み上げさせていただきます。Let me first of all read the question submitted in advance. ドイツ通信のニコライゼン・ラース記者からいただいている質問です。This is a question submitted by Mr. Nikolaisen Laws of the German press agency. 英語でいただいておりますので、英語で読み上げさせていただきます。The question was submitted in English, and thus I will read the question in English. Japan's plastic, calling it thermal recycling. Isn't that misleading? Why not encouraging consumers to avoid plastic? 日本のプラスチック政策におきましては、それをサーマルリサイクリングと呼んでいて、それは誤解を生み出しているんじゃないでしょうか。むしろプラスチックを使うなというふうに消費者に奨励した方が良いのではないでしょうか。はい。ご質問というかご意見の通りだと思います。私の、話の中でも申し上げましたように、焼却して熱回収することを、エナジーリカバリーのことをサーマルリサイクルというふうに呼ぶことによって、人々があたかもこのリサイクルされているかのように焼却を、見てしまう。それによってプラスチックの大量消費が日本では進められてきたという問題点があると思います。そこが日本のプラスチック対策の問題点の一番大きなことだと思いますので、まずはこのプラスチックの使用自体を減らしていくということを政府は訴えるべきだと思います。I'm in complete agreement with the comment. As I said in my presentation, in Japan, incineration and energy recovery after incineration is referred to as thermal recycling, which is a misnomer. In other words, that gives the image or impression to the general public as though incineration equals recycling. That is one of the biggest problems in the plastics related policy of Japan. And I think that the government instead should be encouraging the reduction of consumption of plastics. ありがとうございます。続いての質問は、TA コミュニケーションズの、芦田様からいただいた質問です。Thank you very much. The next question was submitted by Ashida-san of TA Communications. 日本語でいただきましたので、日本語で読み上げさせていただきます。The question was submitted in Japanese. I will read in Japanese. はい。バイオマスのプラスチックを使用しても、現在の5分の1にしか当たらないということでしょうか。もしそうしますと、今、街にあふれている自販機の中のペットボトルは、20% ぐらいまでしか減らないと。で、その他は紙パック、または瓶に変えなくてはならなくなるのでしょうかという質問です。According to your presentation, is it correct to consider that even if there is a switch to biomass-based plastics, they will only account for 20% of what we are consuming today, and therefore we need to reduce the PET bottles that are purchased through vending machines to 20% of what is being consumed today, and the remainder to be replaced into paper packages or glass bottles. Is that the correct interpretation? はい。日本政府が作った目標、プラスチック資源循環戦略の中での目標というのは200万トンのバイオマスプラスチックを2030年までに達成するということになりますが、この数値は温暖化対策とも調和的であるものというふうに説明を受けております。The target announced by the Japanese government in its strategy for plastic resources is to come up with 2 million tons of biomass-led
plastics by 2030. And the government says that this target is aligned with its global warming policy. これは、バイオマスプラスチックを作るのにも、処分するのにも、やはり CO2 が発生してしまうからということになりまして、これよりたくさん作ったとしても、温暖化が進んでしまうということになりますので、温暖化を進めないためには20%、現在の 20% ということになると思います。And that means that if more biomass-based plastics are created above that level, then there would be CO2 emitted in the process of the production of such plastics and the disposal of such plastics. And therefore, if more biomass plastics than 2 million tons is produced, we would end up contributing to global warming. And therefore, in order to prevent global warming, we must limit the production of biomass-based plastics to 20% of what we consume today. はい。ですから、この何か別な素材、特にバイオマス素材に変えればいいということではなくて、物の、運び方、物流の方法、あるいは提供の仕方を変えていかなければいけない。飲み物を何かパッケージに入れて、自販機に入れて、冷やしておいて、あるいは温めておいて提供するというやり方ではなくて、水自体を、あるいは飲み物自体を、そういう繰り返し使用可能なものに入れて提供するような形に変えていくということが必要なことになってくると思います。素材自体を変えるだけではやはり限界があるので、物流の仕方、商品の提供の仕方を根本から変えていくことをしないと、温暖化対策と、調和した対策は取れないと思います。Therefore, just switching to some other material is not sufficient. Just using biomass is not sufficient. The transport system or the way products are offered must go through a major overhaul. In other words, we must change from the current system of offering beverages in packaged containers through vending machines at cold temperature or hot temperature. We must introduce some kind of new system to offer such beverage products to be served, for example, in this kind of container that can be repeatedly used, or else the way we do things today will lead to limits, even if the raw material is changed. So the very foundation of the logistic system and the way products are offered must be fundamentally changed, or else such countermeasures will not be aligned with the global warming policy. はい、ありがとうございます。外国メディアの方、大使館の方で質問がある方いらっしゃいますでしょうか。Thank you very much. Are there members of the foreign press or members of embassies with questions? はい、それではですね、フォーリンプレスセンターの児玉理事長から質問がありますので、児玉理事長、どうぞ。There is a question from President Kodama of FPCJ. I give the floor to President Kodama. 高田先生、本日は本当にありがとうございました。先生の今日のお話、日本人一人一人がしっかり、受け止め、理解すべきというふうに思いましたが、一つだけ質問はですね、なぜでは日本の対応というのが、ヨーロッパとここまで違うのかと。で、先生のお話を伺って、私のなりの理解は、鍵はやはり、コスト意識と、コスト、その健康被害を含めて、あるいはそのいろんな意味でそのお金がかかるんだということについてのことを表すためには、先生が言われた Extended Producer Responsibility と、つまり拡大製造者責任ということをこれまでやってこなかったということが一番の理由のように思いますけれども、つまりまたもっと
性がはっきり申し上げれば、やはり企業の、反対というのが強かったのか、企業の影響力が強くて政府が行動を取らなかったのかというようなふうにも、思ってしまうんですけれども、この点について、先生の見解を教えていただければと思います。Thank you very much, Professor Takada, for the very insightful presentation. The key message is that each and every Japanese citizen should be mindful of the problems you had indicated and understand the truth of the problem. So my question, why did this huge gap between the response taken by the Japanese government and responses taken by the European authorities become so different? If I share with you my own interpretation, I believe the key is cost, cost including the cost of incurring health damages. So the big problem is that in Japan, extended producer responsibility was not introduced. Or if I more bluntly put it, the corporate Japan had a huge influence, so much so that the government chose not to take such action. Is my interpretation correct? はい、小玉様の推察の通りであります。容器包装リサイクル法の改正のたびに、NGO を含めた、企業でない、NGO 等から拡大生産者責任を導入するようにというような要請があったにもかかわらず、やはり企業の方の力が強く、容器包装リサイクル法が導入されていないというのが、現状でありますので、やはり今、議論している、国連のプラスチック条約の中でも、チャプターとして、EPR、拡大生産者責任が一つの、チャプターとして出てきてますので、そこで、書き込まれれば、日本政府もその方向で動かざるを得ないということになってくると思います。今の日本のやり方というのは、税金でみんなが広く持つことによって、かつ間接的に自分が買ったときと、税金を払うとき、他のものと一緒くたになって払っているので、結局、なかなかプラスチックの処分、特にリサイクル、あるいは焼却に費用がかかるということにみんなが気がつかない状態が続いているというのが問題だと思いますので、そういう点でも拡大生産者責任を導入するということが一つの鍵になってくると思います。That's very correct, President Kodama. And each time there was a proposal for the amendment or introduction of the Container Recycling Act in Japan, the non-corporate sector, including several NGOs, submitted their requests to the government for introduction of the extended producer responsibility principle. But because the corporate world was more powerful than those NGOs, this principle was never introduced so far. But in the Global Plastics Treaty, currently under negotiations at the United Nations, may come up with a chapter on EPR. And therefore, if that is explicitly put into the convention, the treaty, as a requirement, the Japanese government will have no choice but to introduce such a system in Japan. Currently, in Japan, this cost is being borne very widely by the general taxpayers. And there is a difference in timing between when consumers purchase these PET bottled drinks at the vending machine versus when they pay tax. And therefore, it's difficult for the general public to notice that they are paying for the plastics and not the producers. So it's difficult for them to understand that it is expensive when plastics are consumed. So I think EPR is the true key in solving this issue.
はい、ありがとうございます。他に質問がある方、いらっしゃいますでしょうか？ Thank you very much. Are there any other questions? はい、質問がないようですので、こちらで本日のブリーフィングを終了したいと思います。Since there seems to be no more questions, we would like to close today's briefing. 高田先生には大変お忙しい中、貴重なお時間をいただきまして、どうもありがとうございました。心よりお礼申し上げます。Once again, we would like to extend our deepest appreciation to Professor Takada for sharing his precious time with us. Thank you very much. 参加者の皆様もどうもありがとうございました。And we also would like to extend our gratitude to the participants. これで終了いたします。This will be the end of the briefing. Thank you.